Benitez. Siklaud tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi, itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Makirapat, Ibpa, at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapasintan, lakwas king sablang lalu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampong keyalan pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala king asaupan na ning kekang mal a grasya. Amen. Talakad tamu. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mung kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisyan a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apikirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing mikapauli kaniting kalimang aldo. Lukluk tamu pu. Ing mismung Ginu tang Jesucristo, tuturu na kekatamu at ngana, Nung pikasama na ko ning yatu, ganakan yu king aku minuna na kung kesaman. Ninu ya mang bisang mie at makiagum kang Cristo, kapilitan pin ing dumalan yang e mu nanung kasakitan. Ing yatu, e ya makapakiabe ampon makapakisausig king aral ning Ginu, uling makasalangsang ing kayungyungan na. Kanita, manibatan ing miyayaliwang taru ampon pamalmurang daraptan da ring mapalad, king tula ning yatu karing magdebosyon, karing magkapilit king pangakabus ning kaladua ra, ampon karing darapat mayap king para rang tau. Dapot makanyan man, ing pamakipamuk ning mayap king dewakan, e ta sukat miminalub. Nung palmuran na kata ning yatu, ing Dios mu, sasaupan na katamu king mal nang grasya, at ing kasantu-santusan a Birhen lakwas, lalu na katang luguran ampon panluwalu. Kapilan man, e ne linawe i Bernardita ning Birhen karing mamung panimanman na antimo king panaun ning pamakilaban. E pin pikakunuan king ing Ginu paintulut na kekatamu ing takikian da kata ring kekatang salang, ba na katang asubukan, ampon naman ba katang dapat miyaliwang bage a mangaintulid masampat a blas ketang bie metung. Itamu ngan. Ing Dios peparalan ne i Maria king miyaliwang kabilian a sukat nang dalanan ning metung a lelangan keti king yatu. At inya naman i Maria yang sariling kamasmas ampon tula ra ding tune debotos, kalibutan na ning karelang kasakitan. Inya matulid pin itang sabi nang San Bernardo, a nganak kang Maria, akit na ning alipan ing keyang pangayatbus, ing salunan, ing ikapaldan na, ing malungkut, ing tula na, ing balisa lub, ing karatunan na. Ing Dios king mal nang grasya, ilako na ing kekatang kasakitan, at saupan na katang pamatulan busal ning pagsalbat. King saguling katahimikan ngeni, pigunaman tamu ing dimdam tang mebasa, at aduan tamu ing grasyang pagnasan tamung kamtan kaniting kalimang aldo ning kekatamung pamagnobena. Ngeni pakiramdaman taya ing salese para king kalimang aldo. Itang mengapalyari karin king gruta, mangasala ngang miyakit, at ala metung mang makapayali. Ing dewakan, kabud aakit nang susulung, mikakalat itang masampat nang bunga ning mayap. Pignasan nang buring labagan itang pangabulalag na nitang dapat a makapagmulala, a tune ping makasira keya. King uli niti, pigisan na ing keyang sikanan, belan deng ipuk king sukulan ampong parusan i Bernardita king lalung makatakut a parusa. Kanitang kayanakan na, sukat na pin namang ukulan ning dewakan ing pamagtagumpe na. Dapot, e na balu king upaya at grasya ning Dios, ila ping pitutulan nang pipilinan detang mangaina, barung supilan pasukwan ding lalung mangasikan. Inya nu man anti itang patakut ampong kabawalan a depatan da kang Bernardita, e maging sangkan ba nang panusigan itang tigtig at agyat ning pusu nang mamatag ume karin king gruta. Kanitang kayabakan na ning 23 ning Pebrero, migsundu ya pin pangasiklud na, magtalan yang kandila ing metung, migmula nang mangading rosaryo. Inyang mekabulad detang dakal a tinagun karin, apagmasdan da itang bigla nang pangaaliwa aske Bernardita, uling makanyan pin, ing Virgen ketang pamitangal na, lalu neng linawe king mipnung lugud karetang mamung mata na, itang malinis anak. Angga king peksabian neng pekipagsalitan, nanan mu ring mikaluguran. Kanitang makapagmulalang pamibasa ra, pepawagan na king paintulutan neng makikit karing saserdotes, at sabian na karela, king mitalakad la sang metung a kapilya karin. I Bernardita, tiparan na ngang miyamasamas itang bilin. Mumunang panalangin king kalimang aldo, tuki kayu mu pung tahimik. O Mariang Indu ning pakalulu, yaku pung manimuna. Tuki kayu mung tahimik. O Mariang Indu ning pakalulu, pigaganakan mu sa king anggang yatu ing yatu. E pameramdam king pepaburen meng e pematulan ing ninumang linapit manyawad keka king maragul a kababan lub. E pa mu naman meramdam kapilan man ing meko yang alang kapaldanan king mal mung arapan, ing ninumang linapit karing mata mu king maragul a kasakitan. King matibe kung pamanalig kaniting e mu nanung lugud mu, dururup ku pu keka, at e ku kawani kapilan man king kayampunan mu, ngening ing mabiung nang alun ning kasiran, buri neng ipalbug ining matbud a sakayan ning kaladua ku. Sasalpantaya ku king ining aduan ku, e mu salanan pakiramdaman. At panayan ku king nung miyatdanan neng sikanan ing kaladua ku, lalu keng asuyuan ing Ginu ming Dios. Igale ku naman kanita ing alang anggang kapurian kaya karin banua, at bakung nabangnan iting grasya. Purian da ka pu karening makatuking Bapu Maria, ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Bapu. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo, ngeni pu itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man, e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man karing e pabilang a migsantung king malmung pamanampun, minyawad king kekang saup, at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu da ring Virgenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a ala ditman dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templu nang sari linis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sari linis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sari linis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sari linis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sari linis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na, tau, migdalit kang pepakit ketang metung a kuweba. Kesa panibatan na ning manyaman, malino, ampong makananu dadanum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, bayang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampong kasakitan a kepandigan na ning masamyung rosal, lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula, a tine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layu ning pundung na mausta ning lidlad, banong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti ya ing sampaga. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na pepakit kayang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut nganang sinabi na, dinisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud kadalpak da ring miglungang kamal a bitis nang Maria, misapuak ya misan layun silibut pa ing metung a yulung malino't marimla. Yang lalarawan ning tula at kanuanan, a ke numang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ring karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Birhen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam, ing samang debosyon a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingu, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlunga yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na, patawad ngang tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Panalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing anak na. Siklo down. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadyang kang pakasautan na ning bugtung mung anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing kakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Manatili tamu pung makasiklod para king Oratio Imperata. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mikakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi na retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Nicolas de Tolentino. Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Lukluk tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magrasyang sisilim pu kekatamu ngan. Iyabe ta lang kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang di Abelardo and Lourdes Sailo, Josie and Joey and Therese Sailo, Vicente and Tita Jinko and children, Angel Aaron Yumul and family, Grace Palyasigi and family, Marwan and family, Eufrosina Yumul and family, Lourdes Macapagal and family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken David, Rana and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Engineer and Mrs. Magellan Arcega and family, Lusung family, Mr. and Mrs. Manuel Miklat and family, Carol De Jesus and family, Linda Tantenco and family, Remy and Seni Mercado and family, Jaime Samia and Leonilo Nicdao, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Ricky and Aleli Cura, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Arnalfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Raul Canlas and family, Nilo Nicdao, Tom and Isidra and family, Lourdes Spring and family, Mr. and Mrs. Juan Galang, Amelia David, Josefina David, Michelle Alfonso, Ann Ann David, Joseph Rodovan, Lorito Royo, Lawrence Silioni and Guanlao family, Lourdes Escoto, Irene and Kison, Lourdes, Edgar, Adrian and Andrew Pineda, Isaac family, Remigio Mercado and family, Eugene Esteban, Daisy Palyasigi and family, Maria Lynette, Teresita Corpus and family, Nicasio Lusung and family, Amelita Sisison, Angelita Bicastro and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danilo and Kim Pineda and family, Dale, Jess, Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Risa and Delmer Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Buddy and Princess Dungca and family, Ronin Vanet Dungca and family, Esme Pineda and family, Ederen A. Nel Dizon, Ryan and Teng Calandiao and family, Michael and Maricris Carlos and family, BGC family, JP and Tay Yuhiko and family, Jeffrey and Des Valencia and family, Fuerza Fanta, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Noel Santos and family, Mendoza and Montero family, Matilde Siplon and family, Florencio Capili and family, Alvin Capili and family, Yanko Sabado family, Rolando Vitug and family, John Miles and Precious Angel Lariosa, Mrs. Corazon Dumandan and family, Eleo B. Angeles Sr. and family, Julius Ryan Angeles and family, April Ann Angeles Cabronero and family, Paula May and Adrian Paul Taruk, Manalo Patdu family, Albert Mary Grace Patdu Suniga, John Kevin Glenda Castro, Dr. Neon and Natividad Corpus and family, Lorna Garcia, Jeremy S. Roque, Pasensia Timog and family, Petronila Mansbridge and family, Jay and Glo Pituk and family, Roberto Gueco, Raimundo Gueco and family, Ricky Puno Duncan, Zenaida Puno Duncan, Leon Duncan, Jelly Nakpil and family, Noel Mercado and family, Felipe and Lorna Pineda and family, Wilson Manansala for recovery, Lotgarda Mendoza birthday, Jeffrey Tala and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Teresita Go and family, Mr. and Mrs. Ronaldo Gutierrez and family, Mark Michelle Lila Rivera, Rudy and Baloy Alberto and family, Mr. and Mrs. Richard Bacani, Sofia Cabusao and family, Monica Manalo and family, Sally Capili and family, Luz Gueco and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Nelma Yalung and family, Mr. and Mrs. Edwin Giron, Marcelo Tordera and family, Eddie and Janet Rivera. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Saina Lorin Hope Matitu, Marie Lali, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Jose Ventura V. Tala, Armen Villanueva, Ariel Quizon, Celso Caruno, Roberto Sigua, Lolita Pineda Muyargas, Brenda Paule, Maria Fatima C. Dorado, Paulo Kenneth C. Nalus, Rhea S. Anona, Josefina Garcia, Madonna Pahita, Mark Christian De Vera, Dwayne Rivera, Belen Sigua. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Ives and Ezra Manalastas, Elena D. Sapanta, Adrian David and family, Ino Soriano, Arnel Terado, Janet Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Armando Briones, Maricel Concepcion, Ana Greta Pineda, Jason Carreon, Gloria Y. Carreon, Rafael Francis Paule, Joan Janelle Marnin Palyasigi, Jasper Maniulit, Adoracion Manalo, Julian Miranda, Vince Manyalak, Isa Mendoza, Mapi and Shane Dugo, Miko Manalastas, Estrabilo Santos family, Alexander C. Rubio, Jenry Rubio, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Peter Abelard L. Sabado, Lourdes Joy L. Sabado, Emmanuel L. Angeles, Joseph Donato Nunag, Maxine Chua, Sister Agnes Ocampo, John Kevin and Glenda Castro, Emmanuel L. Angeles, Architect Gian Joshua and Mel Ocampo, Eric Rivera and family, Charmaine D. Lapus, Rosita and Domingo Ocampo, Karen Fernandez and family, Pierre Bernardo and family, Bing Castro and family, Renato, Mirna, Aiza Rivera, Juriel Ian de Dios, Mr. and Mrs. Randolph Sanchez and family, Mr. and Mrs. Joselito Sanchez and family, Mr. and Mrs. Eileen Mañalac and family, Mrs. Peaches Ocampo, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Mariposa Mahia, Michelle Pauline Deirit, Estrabilo Santos family. Ban pagkaluban nong grasya ning Ginu king karelang ganaka ding kekatamung donors para king Fiesta 2023. Mr. Peter Mercado, Raul and Susie Ronquillo of St. Francis Printing Press, Lourdes O2, Punsalan Cortez siblings, Yoli Pineda, Felicitas B. Bagang and family, Vicky Macapagal, Eloisa Peñaranda, Maria Lourdes Pineda, Gracera Mortel and family, Rodel and Jennifer Romero, Jacinta and Luciano Capili, Nicasio Lusung and family, Teresita Corpus and family, Danilo Sarmiento and family, Manny and Eden Capati, Malig family, Maan David, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Mr. and Mrs. Jose Guanlao, Mr. and Mrs. Eduardo Adonis Rivera Marino, One Family, Michael Roque, Dada Maglaki, Sanven Medical Enterprises Incorporated, Ricky and Aleli Cura, Enriquez family, Dr. Janine Macapagal Rivera, Puring Miranda and family, Dr. Fuer Sapanta, Jeffrey and Des Valencia and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Michelle and Marie Chris Carlos and family, Ryan and Teng Caladiao and family, Eder and Einel Dizon and family, Del and Risa Mendoza and family, JP and Tay Huico, Ron and Vinette Dungca and family, Buddy and Princess Dungca and family, George and Joyce Miranda and family, Rosel Pineda, Dale, Jess, and Joaquin Pineda, Rolly and Gina Miranda and family, Felipe and Lorna Pineda, Clarita Medina Paras, Seth Holmes, Nico, Ivy Montenegro and family. Ban antabayanan na ning Ginu ding kekatamung donors para king bulan ning January. Ella Gomez, Pasing Samia, Eufrosina Duya Yumul, Barbara Dimal Malyari, Jing Canlas, Mr. and Mrs. Arnel Terrado, Andre Miko Maglaki, Josh and Una, Aileen Punla. Para karing kapatad tamung miaun na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Alfredo Gertrudes, Romeo Manalastas, Pedro Liangco, Dipna Bernarda, Leonardo Macapagal, Jesse Susing Paz, Among Pompong Tantengco, Apolinar and Marcela Arellano, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Romeo and Virginia Ocampo, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguerra, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Eufrosina Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Emiliana Calma, Romeo and Virginia Ocampo, Gregorio, Oliva, Elisa, Eduardo, Asuncion, Victoria, Vicenta, Alejandro Jr., Benedicto, Maria, Lorenzo Soan, Felicitas Soan, Venancio Soan, Lydia Cabug, Francisco Angeles, Webster Angeles, Priscilla Angeles, Estelito Angeles, Crisostomo Pring Jr., Matilde Pring, Teodora Dimalanta, Irma Ocampo, Irina Isaac, Esther R. Mañalac, Teofilo Pasencia Jaime Palyasigi, Emmanuel Remedios Palyasigi, Beatriz Mutuk, Erlinda Malyari, Jesus Miranda, Johanna Carmona, Danny Nulud, Dominic Mercado, Lourdes C. Miranda, Abel Senior, Abel Junior, Rosita Nathaniel, Raul Esguerra, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Maxima Yalung, Remedios Yalung, Concordia Fernandez, Lino Fernandez, Marcelino Yalung, Romeo and Virginia Ocampo, Delma Bunga, Rodolfo Pamintuan, Ernesto Go, Dorothea Tuason, Apolinario, Lucina, Socorro, Jenibel Quiroz, Rosita Frias, Florentina Cabusao, Jose Baluyut, Jonathan Sanchez, Teresa Gasa, Arcadio Gasa, Florencio Di Marucut, Portria L. Tolentino, Florencio Soriano, Reynaldo Chanson, Abelardo Chanson, Francisco Chanson, Maria Chanson, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Mong. King mitmung katahimikan at kapakumbaban, sisian tala't painggulutan ding kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Karing tau, karing tau keyang kaluguran. Parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, iparala me sa ing Espiritu mu karing bie mi, kambe ning upaya ning metung a masikanan a angin, at kapamilatan ning api ning kekang kabiasnan, ibuklat mu sa ring angganan ding kekaming kaisipan. Pagkaluban mung sigla ring dila mi, ban idalit da ing kapurian keka, karing amanung migit king upaya ning pamagsalita. Uling nung ala yu ing kekang Espiritu, ing tau kapilan man e ne ayangat ing siwala na karing amanu ning kapayapan. Ni apasyag ing katutuan king Jesus, ya ing Ginu, a mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. King kamumulan lelangan ne ning Dios ing banua't yatu, ala ya pang kamasalese ning yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tsutsup ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngan ning Dios, mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus ne ing aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum, inaus na ne man bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawan ya ning danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub at kewani na niting danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus ne ing banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban lunto ing malanging gabun. At iti ing milyari. Inaus ne ing yatu ning Dios ing gabun at ing danum a mitipun inaus neng dayat malat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing yatu, balang uring tanaman a mikakabini at balang uring tanaman a mamunga king yatu a makibutul kilub. At iti ing milyari. Pepalto no ning yatu ring miyayaliwang uring tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap, miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala babo ning banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun a pakatuldu ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding adwang mangaragul a sulu. Sunlag ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sikluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani ne ing sala king dalumdum. Ikit ning Dios king iti mayap, miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ing kapat a aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, o Ginu kanakung Dios, ing degulan mu e nanu. Makaimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Matatag neng binili ing yatu king keyang katatalakaran, at e ya mugun kapilan man. King dayat malat karin mebelabalan, ding bunduk lumbug la king danum. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Payagusan mo ring sibul karing lambak, ban maguspi la tanda ring bunduk. Karing dutung lele ra ring ayup manyale la, at magpasyuk la pa. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. O Ginu, ring kekang lelangan e la mabilang-bilang, king mitmung kabiasnan keka la ngan lelangan. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Aleluya. Mipaligayan ya sa ing Ginu king sabla nang lelangan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, tutubud ne ing keyang amanu king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad, inyang mekadalakit na la king dagat-dagatan, sinadsad la Genezaret, at tinali re karin ing bangka ra. Inyang lalakuan da ne ing bangka, akilala reng agad ding tau i Jesus. Inya pemalita ra karing tau karing balen a makapadurut. At tataluki ra la keya ring mekabalita ding karelang masakit, nu ya pa man karin. Nu ya man munta karing balen, syudad o baryu, bibili da la ring tau ding karelang masakit karing plasa, at aduan da keya ing paintulutan na la sana, agyang makatagkil mu man king lilip nang imalan. Kinayap la ring sablang mekatagkil kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mitutundu ko pu yata. Mitutundu ko pu. Subukan ku pin. Ding agang matudtud, palakpak la. O, yan ing amanman ku e. Matudtud la, ha? Ding anggang makagising, palakpak la. Yan. Since this is my first time to celebrate Mass keti pu king Kabetikan, pabustan yu pung magpakilala ku pu. Uling king kamatutuanan, kakarug ku ngeni. Uling potang kayari na ning misa, mipangutang kayu nung ninu itang paring megmisa, metung mu ing pakibat yu, itang paring mataba, ngayu. Aku pu i Among Jeff Bacani, maka-assign pu kasalukuyan king Mother of Good Counsel Seminary as a spiritual director. Minsan pung linub ku king opisina ning parokya, kalub ku pu bayu ke pinsinan ing secretary, apansinan ke pu ining tote bag atyu king keyang lamesa. Simpli ya mu itang bag, pero aburianan ke pu itang makasulat. Apansinan ye pu itang bag, yes or no? Yes or no? Nanu pu ing makasulat ketang bag? Kayari na nita, linukluk na ku at kabang manenaya para king misa, mipagkwentu kami ning secretary. Mipunta ing kwentu mi king pisasabiang tungkul king familia na. Masaya ya pung masaya inyang kukwentu ne i ima na't tatang na ing lugud, ing masabal at ing sakripisyu da, ban ketang aparagul da lang mikakapatad. At anya pung babalikan ne ing karanasan dang mikakapatad, abe-abeng mamialung, mamangan at sabe-sabeng magaral, asneng kasaya ining magkwentung secretary. Menaliwa ya pu lupa, inyang ing kukwentu na na ing sariling familia na. Ining secretary, miras ketang puntung e la mikasundu ning asawa na. Mipapate, angga ketang puntung ing asawa na, likwan ne, at ding adua rang anak. Inyang sakit nang pilubluban, inyang sakit nang buntuk, ing pisasabian mi, mipatahimik ne. And when she has spoken again, tambing na pung kitang kanaku, ngana, "Among, nanu pung gawan ku?" "Tita," ngaku, "akakit me ing makasulat king bag mu?" ngaku. "Please read it," ngaku. "Things go better with Coke." "O, nu mu kayang palitan taya itang Coke agad?" ngaku. Nanu ya pu ing malyari? Things go better with God. "Among, nanu pung gawan ku?" Go to Jesus, for things go better with God. When life seems so difficult, heavy, and you do not know what to do, go to Jesus, for things go better with God. King kekatamung ebanghelyo, kalalang pagdapa mu di Jesus at ding keyang alagad, at nyang abalitan dang atyu e Jesus, nanu ing gewa da ring tau? Ing pintalan de at tataluki la keya, at tutuki da la ring karelang masakit, the people who are no better. At ngana ning pamamasa, inyang atagkil deng Ginu, inyang mekalapit la keya, kinayap la. Inya siguru nung kutnangan tala reting tau king ebanghelyo, what will we do? Go to Jesus. Lumapit ka king Apung Ginu. For things go better with God. I am no better physically. Atin ku pung pamanandaman king katawan ku, amo. Masakit ku. I was diagnosed of a serious illness, stage 3 cancer pala. Kailangan ko po palang magpa-emergency dialysis. E da balu nung nanu talagang panibatan ning sakit ku. Nanu pung gawan ku? Go to Jesus. Things go better with God. Among, I am no better psychologically. I am depressed. I am stressed. I feel something wrong is within me. I worry so much. Lalung-lalu na potang mipatung-patung na ing problema. E ku balu ing gawan ku, e ku balu ing arapan ku. Go to Jesus. Things go better with God. Among, I am no better emotionally. Malungkut ku. I'm broken. I feel unloved. I feel unwanted. Balamu pati king pamilya ku, e da ku buri. Balamu pati karing kaklase ku, e da ku buring kayabe. Pati king pisamban, sasalikutan da ku at lalakuan da ku. And these have caused a pain in my heart. Go to Jesus. Things go better with God. Among, I am no better financially, economically. Misagad, megisan. Karakal ku na piutangnan, at ngeni, ala nang bisang pautang kanaku. E ku balu pakananu kaming misadsad. E ku balu nung ninu ing lapitan ku. No more. Go to Jesus. Things go better with God. Balayu pu galang, agyang pane tamung sisimba, we don't experience no better spiritually. There are moments na itamu e tana maibug simba, ing magtampu tana naman at tumabug king Apung Ginu. Wa pin naman, nung masakit at masaklap ing milyari keka, at penamdaman mu not only people, but even God Himself left you and abandoned you, it won't be better spiritually. Mibalik ka. Lumapit kang pasibayu keya. Go to Jesus. Things go better with God. Hi! Are you still better? Baka po yung katabi nyo ngayon, hindi na better. Pakisabi yu po kaya, "Things go better with God." O, amanu ya pa yan, lawen yu reng lupa yu. Melualas la, balamu, menawa la. Pakananu pa nung lumapit tamu kang Jesus? Among, what if e naman things ing not better? Tau ya, asawa ku, anak ku, kapatad ku, kaluguran ku. He or she is not better, and we are not better. Ilapit me king Apung Ginu. People go better with God. Ali mu naman ing sakit ning katawan, ning pilubluban at ning kaisipan, ing pakayapa ning Apung Ginu. Nune, ing mismung pangatau tamu. At mitipun tamu ngeni, e mu ban paganaka that things go better with God. Things go better with you. When you have done something good to people, when you have said something good to people, you make them better. At balu yu nanung sabian da kanita? Salamat keka, ikit keng lupa na ning Apung Ginu. Keka, I've seen the face of God. Sana, ngening we become better in one way or another in this Eucharistic celebration, kalual tamu, paramdam mu kareng aliwang tau that really things go better with God. I Apu Lourdes, pupuntalan taya, lalapitan taya, pasaup tamu keya. Don't you notice? Nukarin na kayu lalapit? Nukarin na kayu pupunta? E king sarili na. Lalapit na kayu king keyang Anak, ing Ginu tamu, Jesucristo. Uling iya man, balu na, things go better with God. Talakad tamu pu. Kapatad, kapamilatan niting miyabe-abe panalangin, manyawad ta king Ginu tang Jesucristo, e mu para king kekatang sarili at sarili tang pamangailangan, nune para king meto ketawan. Karing balang panalangin ing kekatang maging pakibat, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang Kristiano, manalangin ta king talapamie ning sablang mayap a bage, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalanupaya king gobyernu, manalangin ta king talapamahala ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karetang e makatagun ngeni keti, Manalangin ta keya a makakilala karing pusu tamu i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin ta para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, lalapit ke arapan mu, kambe ning kasalpantayanan at lugud, ban purian ing kayapan mu at kilalanan ing pamangailangan mi. Aduan ming pakiramdaman mu sa ring panalangin a yaklis mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing Espiritung pengaku mu, tairan na kami king sablang katutuan, at ibulalag na kekaming kabilugan ang kabaldugan niting sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna na la king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati. Numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau, at mibait king Birhen Maria. Tiparan ne ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mebie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngatamu ngan pung masayang kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ing king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pamagambuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, ing tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino at Pasiano ding kekaming Arsobispo, ding sablang pari, diakono, at ding pamilyang tinipun mu kaniting banal a kabengian at banal a lugar. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, Tanggapan mu sa pu, Ginu, king banal mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, abe-abe tamung maus at pasaup king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing karian, at ing kayupayan, ampo ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Masaya ta pung ipakit ngening mikakan metung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Peace be with you po. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning meto yatu, mapalad tang mayaus magkisulu king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan, king lagyu na pu ning Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, a panimunan na pu ning kekatamung Rector, Reverend Father Elmer Jose Dizon, bibie mi pu ing mayap a oras at kapasalamatan king kekatamung Mass Presider, Reverend Father Jefferson Bacani, Spiritual Director of the Mother of Good Counsel Seminary, king keya pung kasuyuan at pamanantabe ngening kalimang aldo na pu ning kekatamung pamagnovena para king kapiestan na pu ning kekatamung Indu, ing Virgen de Lourdes, keti king Kabetikan. Pasibayu pu, Among Jeff, dakal pung salamat, and welcome to ASO. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamangan a tatanggapan mi king banal a Eukaristia, makasaup sa king kekeng alang anggang pangayatbus. Papanatilian mu sa kekami ing sikanan ning kekang Espiritu, at ipaglualu mu ring kalam a pigkalub mu king kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapalnanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang sungig santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub kung kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.